mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka nga ipaneknek kun kinapudnok ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipaneknek kun kinapudnok ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas paalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate. Kun kunaday to'y puso o manay laingen, nga akek nadawan mo, nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinuman ti ayan mo. Malaglagip ka na ipaneknek kun kinapudnok ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa di mas paalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate. Kun kunaday to'y puso umanay laingen, nga akek nadawan mo, nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa di mas paalan ti iliw ko, kumusta nga tan ni ay ayate. Kun kunaday to'y puso umanay laingen, nga akek nadawan mo, nga isut pangipapasa to'y iliw ko. Nga isut pangipapasa to'y iliw ko.